Assalamu alaikum. Today, 6th June 2024. We are here in front of the world to express something about the ongoing genocide against the Rohingya minority in the Arakan states of Myanmar. Oh Allah, we entrust our justice to you as only Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zeddún asó beggúnore salam edde dile dua hás gorí, onorár mon tó aigí goi, alhamdulillah, cúkuriya. Te aijja óilde Juma Mubarak, onorá beggúne fúniba buli acá gorír, alhamdulillah, onorár bái. Tóile ar kessú añárar bái boinain ar Bangladecór kemottu fura Ruáingga mozulumolla abas tulédde, iín kessú onoráre fúnaiyum, aijja hearing hotá beci no fúnaiyum. Te nize kessú tura mura hoiyum, baade ar ekkán dusra lomboror masala óilde Bangladecór uggúa zulum kor hoilé ho, ar uggúa mani Ruáingga zatire tiyai tiyai de tiañ foicár bol loiyóre, WR tiañ loiyóre. Tóile endilla kessú báiye hoiyé de asé Bangladecór kemottu añár hásé mazé goto ek sápta age lóti der. Tóile yiánoré research gorí saidde kessú moulovi ókkolottu fusár loi saidde yián mamela sóiyi de yián. Óna iín aññí hoidde no. Kintu Bangladecór kemottu report endilla dedde. Hás goríyore onoráre kessú hotá fúnaiyum, onorá cúndor goríyore fúniba buli acá gorír. Ar hás goríyore ziyán niki ekkán aññí onoráre ziín hóbor fúnaiyum, onorá cúndor gorí fúniyore ar uggúa báiyore foóñsai diba buli acá gorír. Tóile kiyólla añárar Ruáinggar hók zodi Ruáinggaye zodi tulí no dóri dóri ar honikkaye añáráre bát hábai no dibo, no dibo goi, nizor gúm nizottú foran thani fare ba zeén gorí fare nizor hañda nizottú hañda fore de. Te incállah aññí hotá cúru gorí, hotá cúru goillé onorá buzí faribá. Te foila cúrur mazé hotá honnán toledi cúru gorí bóle, te age de asé, yián toledi cúru gorí, cúru goillé onorá buzí faribá. Fúno, ekko toledi aibó, aññí lamattú de asé, zibá niki Bangladecór uggúa dhoóñr uggúa president, Ruáinggar president dibo. Manúicoré hémaloi mattule baijje baijje mari, mari féla bailde tiañ di diyóre hín héilla uggúa manúicoré tuáñra daháiyum aññí. Cúru gorí aññí. Assalamu alaikum. Aziya 6 tarík Jun 2024. Añára fura duniyar ekkán bisar dite ki buli hoilé, añáráre Borma sorhar de Mog bagiye ziyán Arakan state asé, híyanor mazé tará larar bana ettiyar goríyore añára Ruáingga gín fura féler. Yíanolla añára Allar torfóttun bisar sai, duniyar ziín hókkor maincólla hás gorí taráttun bisar sar. Onorá soónne? Onoráre zulum goródde, Bormáre zulum goijjé de hone, ehón goródde hone? Mog bagi hondilla goródde? Mog bagi. Mog bagi de sorhare 2012 lóti añára Ruáinggare zulum gorí gorí aiyér. Ehóno zulum gorát asé. Zendilla ki hoiya suri hoiya añáre sát ar lóti manúic mari félaiyé. Arekkán ziya Mangala asé, héçe 500 manúic mariyóre fúnor mazé garai félaiyé. Yíanor bisar onorá duniyat soóne? Toi zendilla ki aró Mog ekkán felan goródde, Bormáre zi musolman asé, etaráre bálai gorá fán gorí goríyore, taráre beca beci zulum ókkol gorér. Inor bisar tuáñra soónne? Ehóno thaimor mazé Bormáre zulum goródde hon tará? Mog bagi liyare, Borma sorhar liyare, larar bana ettiyar goríyore, añárar koum gín fura félaiyé de, yíanor bisar onorá duniyat soónne? Toi zi Mangala mazé 500 manúic mari fúnor mazé garai félaiyé, inor bisar soónne? Zendilla ki hoiya suri hoiya añárar mazé 700 manúic mari félaiyé, héçe bura asé, hoicca asé, maiyafuain asé, inor bisar onorá soónne? Toi ehón onorá benar iín loi onorá tíyaiyó de kiyólla? Onorá bisar dóo de kiyólla? Hoçé mari félaiyé de? Yíanor bisar onorá duniyat soódde. Toi añára beggúne acá gorí de, onorá duniyar mazé ziín human right worker ókkol asé, tará añárar bisar gán gorí dibo buli añára beggúne acá gorí. Zibá niki Mog bagir leader Tun Min Naing asé, ibáye social media mazé interview di di bála bála hotá hoó. Kintu Arkanor zomin mazé zi musolman bái asé, etaráre beca beci zulum gorér. Yíanor bisar onorá duniyat soódde né? Ziín niki 700 manúic mari félaiye. Inor bisar onora duniyat soón né? Ar ziín niki Mangala ziyán de Marahiyan ammare fañs zon manúic zulum mari gari félaiye. Inor bisar duniyat onora soón né? Ar tará Mog bagi de ziín Borma sorkar asé, tará larar bana ektiyar gorí ore beca beci musolman morot asé, Mog morot nai. Inor bisar onora duniyat soón né? Ziín Arkan mare Mog bagi de asé, soón né? Tará ziín Borma mare guru guru yián bisar soón né? Toi onora ehón benar liyare ki, ere de ki mosul liyare? Ki soódde? Kiyólla soódde onora? Amare mari giyé, yián bisar. Báiyain, ekkán báiyain, aste aste fúniba, tuáñra beggún, añí tuáñrare beggún fúnaiyum, alhamdulillah, cúkuriya. Toi ekkán ekkán aiyók, onoráre añí fúnaiyum, dui ar dusra lambor mazé, onoráre de asé, iya lamar gán fúnai, lamar gán fúnai bade Inglicor mazé kessú speech diyé, iín tuáñrare beggún fúnaiyum no, te bade yián fúno. Assalamu alaikum. Today, 6 June 2024. We are here in front of the world to express something about the ongoing genocide against the Rohingya minority in the Arakan states of Myanmar. Oh Allah, we entrust our justice to you, as only you can deliver true justice for the Rohingya people. We also call on international human rights workers to act urgently to end the suffering and to ensure safety and security of the Rohingya people. From the Rohingya refugee camps in Bangladesh, we stand witness to the ongoing genocide against the Rohingya minority in the Arakan states of Myanmar. We call upon Allah for justice, as there is no one else to deliver true justice for the Rohingya people. Since 2012, the terrorist Rakhine Arakan Army, AA, along with the Myanmar brutal military, has perpetrated heinous crime against Rohingya community in the Arakan states of Myanmar. In the Arakan state of Myanmar, our homes have been burned down by the terrorist Arakan Army, AA. Our mothers and sisters have been raped and our properties seized. Despite there being no armed groups in Buthidaung and Rathedaung Township, the Arakan Army has targeted the innocent Rohingya civilians under the pretext of fighting armed groups. Major government offices are located in Kyauktaw and Mambia Township, yet the violence spills over the Rohingya community in Buthidaung Township, leading to the destruction of our villages and losses of innocent lives. Even more distress is the forced extortion and robbery of billions Myanmar money and valuable goods, including gold from the Rohingya residents of Buthidaung Township. This violence is composed by the forced relocations of Rohingya from Buthidaung to Rathedaung Township, where they are placed near Rakhine villages, further endangering their lives. The AA claims to fight against the Burmese military, yet no significant losses occurred between the two forces in Buthidaung Township. Instead, the Rohingya bear the brunt of violence. Deprived of Myanmar citizenships, the Rohingyas are denied basic rights and are trapped within the confines of Arakan states in Myanmar, unable to flee neighboring countries like Bangladesh. The terrorist AA leader Twe Myat Naing falsely promises the safety and security of the Rohingya on social platforms, while his forces continue to murder and torture our people. Under his comments, approximately 700 innocent Rohingya, including elderly people, children, and women, were killed in Buthidaung Township, particularly in Hoyasuri village. The genocide is not new, it's been ongoing since 1954 till now, almost 70 years over. The Rakhine and the Myanmar government continuously targeting the innocent Rohingya people in the Arakan states of Myanmar. The brutal Myanmar government incites the Rakhine to kill the Rohingya people, perpetuating a cycle of violence. Even in Bangladesh refugee camps, Rohingyas are forced to conceal their identities due to the presence of AA agents. We demand justice and argue with the international human rights organization to take actions against these authorities. The world must recognize the plight of the Rohingya and hold the perpetrators accountable for their crimes. We want justice, we want our rights, and we want peace. That's all for now. Thank you very much. Alhamdulillah, diyan báiyain, aró asé báiyain, fúni fúni, tuáñra baár mikká share goríba no. Iín share gorónor mazé tuáñralla faida asé, tuáñralla gunári nái, no? Diyan búinna no. Yala asé, arekka hotá fúno. Assalamu alaikum. Añára fura duniyattu bisar saidde. Añára óilde Rohingya zati, Rohingya koum, decitta koum. Añárare Mog bagi terrorist ókkole zulum gorí Bormar sorkare goijjé goijjé. Mog bagi terrorist bidecóttu ai zulum gorí gorí óre añárar maa boin furai féler. Báiyor muúntu boinore zulum gorér, maar muúntu zíyore zulum gorér. Mog bagi terrorist Tumi Naingar gurufe añárar juwan juwan duwala báiyain dóri dóri dóri, añárattú dóri dóri ninore hondina gorí furai félaiyé. Tuáñra só, e Tumi Naingar terrorist itar gurufe uñçor mazé gara félaiyé, dou sóri loi haçi félaiyé, umbari zat mazé golai di félaiyé. Uñçor mazé gañri félaiyé dé entú húliyóre bái uçí giyói. Endilla endilla zulum inor mazé añára Rohingya koum así, fura duniyare bisar didde. Añára Rohingya koumor cúk cánti gán faibolla bóliyóre añárar maa boin hótom ói zargói. Mog dhume añárar maa boinore furai féler. Añára fura duniyar bisar sai. Añárattú honókiye matoiya nái. E Tumi Nainga ite añárar koumore furai félaibolla surka báfe tará mocora gorí añárar koumore hótom gorí féler. Añárar koum ókkolore bálai gór fán gorí moloi ókkolore bota tulabar, tarár e ókkolore bálai gór fán gorí mura golai diyabar, berai diya fán goríyore, mura golai diyabaiyore, murar mazé háli háli zagar mazé félai aijjé. Juwan maiyafuain cúndor dekíle loiyóre mura golaiyé. E terrorist Mog bagiye, e terrorist Mog bagiye añárar maa boin Busi Dhongor mazé házar házar furai di félaiyé, zor gorai diyé. E terrorist Mog bagiye. Añára fura duniyattú bisar sair, añárar e zulum monottún onora basai loiba buli. Añára bicí zulumot así, 70 bosór fán zulum hái hái aiyí dé Rohingya koum. Mog bagi terrorist ókkolor planning óiye dé Bormar sorkare gáñthi ókkol eri di zongói, Mog bagi ókkol golongói. Mog honó morodde nái, Rohingya zat innin tará zulumor zoriya zulum háite háite hótom ói zargói. Tará planning goríyore añárar Rohingyare hótom gorí félaidde. Añárare zulum gorédde hone? Añárare Busi Dhongor mazé ehón ehón gór furai diyé dé hone? Añárare báiyaindór muúntu, bafor muúntu, maa boinaindóre zulum gorédde hone? Añára terrorist Mog bagir bisar saidde. Fura duniyattún añára terrorist Mog bagir bisar saidde. Añárar koum hótom gorí féler. Añárar koum furai féler. Tuáñra fura duniyare bisar didde. Añárar bisargán gorí do. Añára hodún mozlum koum. Añárattún honikka nái. Sirif bidecór tuáñra somadán goróde báiyain baade. Ji, ji, báiyain, alhamdulillah, cúkuriya, onora fúni faijjó no? Alhamdulillah, Allah taala onorare fúna báiye beca beci cúkuriya gorir. Tóile yar dusra far mazé aiyí, eçe gottú só, siyara tiyara só, cúndor gorí ere só tuáñra. Tó eçe gottú honó eçe gottú lagaiyum, tuáñra só, manúic ibá fura kemor mazé zulumor manúicore ocánti, ebale baijja, guli mara, mardor gora, ite eçe, héçe bútore ite uggwá lombor wanor mazé involve. Buijjó né? Siyara tiyara hoilla zowa, 24 gónta hái aicce man. Buzi faijjó né? Tóile hás gorí Bangladecor kemot asé report yián tuli diye, onora fura Rohingya zati itarare mek gorí loiba buli aca gorí. No, tóile lamattú Bangladecor kemottú báiye goi hotá hoi din fúno no. Fúnile onora buzi fariba no? Cúndor gorí fúno, onora fúnile buzi fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, Abul Kasem bái, yar diba foto di manúic ibá kemp 3 mazé, 27 mazé táke. Toi manúic ibá etókkal foijjonto manúic ibáre ekkán hóbor mazé dibálla, sóbi loibálla kucíc gorát asé de, bout kucíc gorí loilam. Ibá óiye de main Arusur Baró sur uggwá main samic óiye de manúic ibá. Te main samic kiyólla óiye de manúic ibá main uggwá dabai biyari. Dabai biyari zibá manúic itattú foicá beci. Tar nam óiye de Siradu, bafor nam Kobir Ahmod, Doni Silhari. Toi ere zin niki mattule manúic baijja forer, ete baijja de. Mog bagi zidi manúic diya forer, inar mazé ful ke ful, itar nel loiyore, ar uggwá Shah Alom hoiyore de manúic, ite manúic uggwá fargara didi. Itar ora uite fargara didi. Toi 10 bosór ze, 7 bosór ze fuain uddá dóri dóri baijja de, ine baijja diya. Ei ite baijja diya. Etobare kemfot asé de maincé, beci bák maincé duk fadde inor dara. Toi acá gorí mor, iín hono ezzone ezzone hono añárar maincé beci bák ezzone ezzon to gom no lagile yó kessú ducmoni goré de, héndilla hono hotá no. Añára kiyó ducmon no. Rohingya beggún añárar báiya. Rohingyare ducmoni goré de, ibá óilde añárar main target, main ducmon. Toi fua ibá iya, etiya, Siradu. Ossombób maincóre zulum gorér hín, simar baire zulum gorér. Toi ete januar no goré de ham ete gorér. Toi itar sairó dhákottú bóle Takkam Kuridom bani tar bodyguard ta bóle. Siradu di, Siradu di, Siradu to ama kuribo, mane bodyguard ta. Toi ete uggwá dhoóñr, uggwá mani noburutun nani diya. Acá gorí mor itar jiníccán fura kemfot asé de báiyain de itare sunduk goró. Itar dara zibá mattule manúic baijjai, baijjai baijjai mattule mari félai. Itar net. Te yó Silhari, ete yó Silhari. Buijjó niya? Toi mari félaile manúic ibá Silhari dói na, ete Silhari. Itar net loi baijjai de bóliya. Toi ete beci manúic hotá hotá goijjé, ottu fua ibá bóliya. Toi ete net de, itar lain loiyore, itar order, Siradu Tiradu oddine mare. Tóile ete godfather diya. Toi kemfor báiyain, tuáñra diyo bekkún no táikko, ei endilla endilla hodún maincór dara manúic biyan kólot óiye, einore agot dóri ruzu gorí felo. Tóile hóbor gán zana zar, hárek báiyain de. Itarare follow goró. Ar ete foila cúrur mazé bóle ARSA accíl, éçe zehón sóiyi no sóiyi zehón manúic ejez gorér, héçe zehón iín háçai no farer, uggwá neile dabai bari dóijje, dabai bari dóri mogor bóle zehón sodor bodori dabai bari mazé ama aró surun, aró surun ódille itiya dabai bari ói no fare, aró suk goille, aró suk goille de ete foicá ola, ar iín tin de manúic, itare aró suk sáth di, sáth di mogor iín zulum gorér de, iín beggún te gorí etiya. Ei ze age itare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí cek gorí saá no faribó, añáre honodin Abul Kasim bái, añárattún, tuñí to zano, añárattú Rohingya beggún ek dhoilla. Onek lagi hasron, itar yián sóiyi, nize yó zani. Ete yián sóiyi de, ete beci zalem. Ete manúic foila cúrur mazé Ali Kinot accíl hoddin. Ali Kinot mazé hoddin táki. Ali Kinor manúic buli hoiyóre tuka sas loi, sas loiyóre te hoddin dabai bari goijjé. Ali Kinor manúic ke hoi sas loi di diya. Te dabai bari goríyóre ki goijjé, zehón yián amar zehón andam foror, Ali Kinor dair mazé koti mati bura gori no fare. Ke bura gori amar tura amar mana asé zaga yián. Ete kintu eri ar suk goille de. Ar suk goille mogor tara dogo tara kemon sab duwa, etara commander mari fele. To ete commander nila, ete tiya commander. Bizon tiya commander no, tiya commander. To oinno commander din na nite pare. Ete bon nam kam no de, ara zulum gorte, falana mari, falana mari, ete no, Siradu, Miradu hoti, tara hoti, tara oneke biri photo ani dite pare. Ai photo ani di. Siradu, Tiradu, ete hode, maincé Siradu zulum gore, Shah Alom, Siradu hode, Shah Alom ore, ete ne, ete Shah Alom ore. Shah Alom ore fon gore hoile, itar fati bodyguard ta hoto 214, 15 mara bodyguard ta hoto. Ete fua gura de, boro zalem hode di. Dedi manúic, Kutupalong camp 5 ot, camp 18, camp 6 ot, di niki camp 18, 18 hode intina, ekgun mane zulum gore bole. Ete bot, ja, mani, ete telephone lore, tumi bara dui bara kam, ete telephone lore de. Ai tui ki añára ducmon no bái, ai tui ki añára bái, añára Rohingya. Sóiyi, endilla endilla hozon dike ador gorí di faille, Toi koum cánti faile faibo de. Buijjó niya? Itar bái dóro goijjé de, kemfor mazé maincé hámla goijjé de, giya ki ói, hámla gorí félai giya, Bácon Sór giyói. Bácon Sór zaite maincé gari ói diyé, itar bái dóro gorí. Gari ói diyé, siyasi, hingé itara hámla goijjé de. Itare siyasi ye escort diyé, Bácon Sór loi diyé. Tar beci zalum óiye, beci zalum, beci zalum. Tor man beci na diba. Ji, ji, alhamdulillah, onora kessú hotá fúni faijjó, beca beci cúkuriya. Ar zedún bái inde fúniba, fúniyore baade oinno uggwá báiyore beggúnore share gorí, share gorí diba. Ar ziín niki añárar maa boinainde, baf báiyainde, ziín niki duniyar mottú bisar tuli diyé, fottí zonor hana hana foóñsa gorí share gorí diba. Tóile báiyain, hotá rakí lamba ói zargói, bec hom óile maf gorí diyo, next video mazé Busidongor kessú update, uggwá bái loiyóre, uggwá Busidongor uggwá mastor sáb loiyóre kessú hotá hoó giyé, telifon goríyore, next video mazé incállah tuáñrare cúndor goríyore añí detail or sáte buzáiyum. Ki óiye de, ki no óiye de, honnán fura diyé de, honnán hone goijjé de, hone no goré de, iín beggún tuáñrare next video mazé aibó de, ibá mazé live or mazé incállah tuáñrare cúndor gorí buzái diyum de. Ji, ji, cúkuriya, bec hom óile maf gorí diyo, Allah taala hár Rohingya zati beggúnore support gorí dibo, beggúnore añár leza bar no, se dui tin bare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.